Her bir erkek ayal gün sayın ahiretke жақшы же жаман амалын жіберіп тұрады. Siz дағы, biz дағы gün sayın ahiretke жақшы же жаман амалымызды жіберіп тұрамыз. Ошол бардығы бізді күтіп алады, біз барына жолығамыз. Көз алдымызда жолығамыз, ұзақтан қарабайсыз, алдыңыздан. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Her bir can kıyamet günü жақшы işin, her bilgan жақшы işin, жақшы amalın muhdara, aldın alıp kelgen avalında görüp de. Wa ma amilat min su, jaman amal kılsa da aldın alıp gelinir. Bırak bu aktin kılar. Law tawadda law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida. Oy attin. Uşul menen uşu jaman amal, uşu жалган сүйлөгөнү, арак ичкени, бие намаздыгы, жалан жапканы, бардык ушул узак болгондо гана дейт да. Уурулугу жана башкалар. Жандай болбойт. Ва юхадирукумуллах нафса туган. Аллах өзүнөн коркутат. Амалыңды оңдо, бир болсо өзүң кыйналасың. Амалың оңдо, өзүң жыргайсың. Sen başkanı oңдогонду тек кой, sen өзүңдү оңдо, өзүң жыргайсың. Эгер амалыңды оңдо болсоң, сүйлөгөнүңдү, көз карашыңды, ниетиңди, ишенимиңди, оюңду, дене мүчөлөрүң кыймылдаганы, каалооңду оңдо болсоң